Sob manu ke welcome back kuri ase. Ja kali moi etu mass journalism aro mass communication la etu opor te moi video ahibo koina thaka tu moi olop busy hoi ja pra time napa pra moi etu update dibo para nai. Hoile bi aji etu journalism aro mass communication etu opor te moi short video eneka banabo koina ahi ase. Journalism ki ase koile tu apuni news khan, newspaper, magazine khan, nohole TV news khan, etu khan karne apni khan news khan jama kure, news khan etu khobor khan etu jama kure, etu khobor khan likhibo, etu khan edit kuribo, etu khan ke journalist koi. Aro mass communication ki ase koile tu, moikhan short te etu mass khan transport kura etu ase ni bhabna nakuribi. Mass communication ki ase koile tu, ki ki information hoile bi, ki ki khobor hoile bi, bisi jun manu ke etu spread kuri dia. Mass, MA plus mass koile tu bisi jun, para tak manu khan ke, bisi jun manu ke etu information tu pongjai dia, etu spread kuri dia, etu ke mass communication koi. To kunba students khan aru kunba journalism aru mass communication etu opor te janibole mon jai, etu opor te kam kuribole mon jai, etu opor te study kuribole mon jai koile tu apuni class 12 pass howa piche te apuni etu journalism aru mass communication ke eneka lobole paribole ase. Ki ki subjects pabo koile tu yate likha nisna BJM, Bachelor in Journalism and Mass Communication, 3 saal laga etu hobo. Aro BJM, kunba manu khan etu Bachelor in Journalism and Mass Communication etu kuri kena apni service kuri kena, apni kam kuri kena eneka thakibo koile bi pare. Hoile bi aro bi kunba khan specific ekta subject opor te tai khan kam kuribole mon jai koile tu aro bi alag alag subjects opor te eneka study kuribole bi ase. Olop moi likhi dia ase, BMC, Bachelor in Mass Communication. Etu bi aro 3 saal laga lobo pare. Etu opor te apni mass communication opor te hi apni etu study kuribole ase, olop deep jabo karne. Aro BMS, Bachelor in Media Studies. Apni etu bi 3 saal laga course hobo. Apni media laga opor te study kuribole ase. Alag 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 etu olop deep jabo karne apni etu 3 saal bi lobo paribo. Aro BBM, Bachelor in Mass Media. Etu ke tu Bachelor in Journalism and Mass Communication thake. Etu ke Media Studies thake. Aro etu ke tu Mass Media koina aro bi alag 3 saal etu course tu lobole paribole ase. Aro especially parents khan ke bi kobole mon hoto, moi bi moi laga aim in life ekta thakise, journalism hobole, journalist hobole. Hoile bi journalism ki ase, etu laga scope ki ase, etu kineka puribole ase, eko najane. Hoile bi manu khan pra etu jaga jaga te berai kena, besibhag moi laga mon te ekta mane khobor, nutun nutun khobor huna etu ke ekdam interest thaka ekta manu thakise, aro nutun nutun janibole mon howa etu opor te ekta interest thaka manu thakise. Hoile bi koa nisna kineka puribole ase, rasta ki ase najane, etu pra moi tu etu tu puribole para nai. Hoile bi ajikali manu khan, apni khan ke, bacha khan aro parents khan ke kobole mon hoto, journalism aro mass communication etu la importance bi ki ase, etu pra ki hobole ase, etu bi moi kobole mon jai. Apni journalism and mass communication purile ki hobo koile tu, etu news reporter khan hobo pare, aro news channel laga etu editor khan hobo pare, aro magazine dangor dangor te apni khan kam kuribo pare, aro ajikali film khan ke, ki ki khan ke apni designer hoi kena, ki ki besi etu journalism and mass communication ke bi besi opportunities ase. Hoile bi first ki ase koile tu, etu ke tu studies pra bi, studies tu kuribo kuribo, hoile bi apni laga nichu laga interest hobo lage, apni mon dia cheez hobo lage. Juldi learn kuribole mon jai, etu alag alag nutun khan khobor khan janibole mon jai, jaga jaga te berabole mon jai, etu khan apni, mane apni nichu laga interest opor te depend hoi. Apni kiman interest ase, etu iman etu kam tu bhal ase. Aro ajikali tu iman bhal hoi ase. Ajikali YouTube khan khuli kena, website khan khuli kena, nichu pra kam kuri na, etu khan mane kamai kena, etu life tu set kuribo pare. Kile mane ajikali sob manu YouTube khuli ase. Moi bi YouTube channel ekta ase. Hoile bi moi kintu etu laga eku journalism aro mass communication la eku iman knowledge nai. Etu karne moi la channel grow kuribole aro kotha khan koa time te bi moi iman sequence te nohole bhal pra moi arrange kurina kobo napare. Hoile bi apni ketia journalism aro mass communication etu khan pura piche te tu apni ke tu procedure bi bhal para janibo. Aro apni etu kenika news tu joldi, kenika news tu pabo, kote pabo, kenika news koile apni etu viral hobo, kenika kotha koile apni manu khan para etu pasand kuribo. Etu khan tu sob pura khan para tu bishi jani thakibo. Etu karne government job te pa nai koi kena, aro alag ki ki te pa nai koi kena, journalism kura piche te, mass communication kura piche te, job na pabo neki na kobole nohoi. Ajikali ekdam platform to, social media platform to bishi bhal hoise. Nichu ekla bi, nichu nichu para bi etu news channel nishina, etu khan create kuri kena, YouTube channel te, alag website ke ki ki kurina kam kurina ajikali bishi kamabo pare. Ajikali moi dikhi ase, India laga dangor dangor media, news channel laga manu khan bi, news reporter khan bi, aro news tai khan etu pura khan bi, tai khan laga etu news channel chari di kena, nichu nichu laga YouTube channel khuli na etu opor te koi kena, aro etu manu khan channel te kam kura para to bishi kamai kena, manu khan channel te kam kura time para to aro naam bi kamai kena, famous hoi kena, nichu para earn kurina bishi dangor channel, dangor dangor jaga khan, dangor dangor manu khan, moikhan etu bi dikhi ase. Etu karne encouragement bi ekta ase. Koa nishina science puri kena, engineer hoi kena, nohole doctor hoi kena, etu khan ke, nohole teacher hoi kena, etu khan ke hi apni life jabo paribo, etu la nohoi. Ajikali dunia bishi phota hoise, kunba manu doctor hoise koile, kunba manu engineer hobo lage, kunba manu engineer hoise koile, etu journalism hoi kena, ki ki alag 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 line te, kiman field te apni spread hoi, iman opportunities pabole ase. Manu khan jaga te, manu khan rush kura jaga te apni jaise koile to opportunities to kumti pai. Etu karne manu khan nakura, manu khan najana, apni etu experience kurina, etu phale kurise koile to apni life la scope bi hobole ase, aro apni ekdam mane gain bi kuribole ase. Etu karne encourage kuri ase, mass communication aro journalism kuribole khan ke bi, apni khan bi kuribi, bishi bhal ase, bishi interesting ase. Aro bishi bhag moikhan manu laga ekta niyom thaki nohoi, khobor notun notun khan janibole mon hua to. Etu to journalism nakurile bi moikhan la mon to ekta interesting thake. Ghor te kheti para jai ahile bi, aro kunba jaga te school para, college para, nohole kunba jaga te kam kuri ahile bi, neighbors ke mon huti, aji ki khobor ase, manu alag notun khobor ase na nai koina mon huti. Hoile bi etu ke apni profession bonai kena, eneka huta, eneka jana, aro apni manu khan ke etu news khan to khobor kuri dia, etu to apni poisa kamai kena, etu para apni life jabo, etu para apni la kamai bi thakibo, aro etu laga apni la profession hobo koile to etu bishi dangor kotha ase, aro bishi bhal kotha ase. Etu karne wish kuri ase, bhal para puribi, bhal para janibi, aro etu interest para mon di kena puribi, aro moikhan, especially moikhan Nagaland ke to journalism khan, bhal bhal journalist khan moikhan ke lage. Aro media ke ekdam ajikali social media ke ekdam takat hoina moikhan la society karne bhal kam kuribole, bhal kam kuribole manu khan moikhan lage. Etu karne aro bi once again encourage kuri ase, etu khan puribole, apni khan puribo pare koina. Koa nishina etu khan information to moi bi sadi khan ke huti na, aro net te bisari na moi bi eneka kuri ase. Hoile bi apni khan bi kunba etu pura khan, ajikali Nagaland te bi bishi ase. Moi la brothers, sisters khan etu khan puri ja khan bi bishi ase. Etu khan nichu interest hoi kena hutibi. Ena kuribi de koina. Aji mass communication aro journalism opor te video eneka bonai dia ase. Thank you.